Amaga. Jangan lupa subscribe, kemang. Halo Doraemon, hari ini Mama sama Amer punya surprise buat Doraemon. Ini dia. Wow, Doraemon sekarang punya rumah baru. Kira-kira suka enggak ya? Ini dia Doraemon. Nah, nanti Doraemon akan pindah ke rumah yang baru. Kira-kira seneng nggak ya? Iya, seneng nggak ama? Iku penasaran banget loh. Kok keong kelomang itu dalamnya kayak apa? Iya. Ama kan cuma bisa lihat matanya, tangannya gitu sama cangkemnya. Nah, iya. Kira-kira punggungnya kayak apa ya? Kira-kira dia seneng nggak ya? Apa masih kegedean ya? Soalnya yang ini ukurannya itu L sama yang XL. Nah, ini nanti biasanya dia akan masuk ke rumah baru. Oh, udah mulai teman-teman. Dia mulai mengenal rumah barunya. Wow, kira-kira nanti dia suka nggak ya? Kita lihat yuk. Nih, dia lagi mengenali nih. Kira-kira masuk nggak ya? Kira-kira enak nggak ya rumah barunya? Nah, cara pengenalannya seperti ini. Ini sebenarnya rumahnya yang lama ini udah cukup kekecilan ya. Jadi kalau dia masuk itu dia udah nggak bisa ini lagi. Nah, nanti dia akan berpindah tempat teman-teman. Perhatikan ya. Tuh dia mulai berpindah tempat teman-teman. Wah. Dia lagi lagi menguasai rumah barunya. Ini Mama beli di online ya teman-teman. Iya. Dan satunya itu sekitar 45.000 satu keong ya, lumayan. Dia nanti akan memasukkan dirinya. Mari kita lihat ya teman-teman, apakah dia berhasil. Hati-hati sayang, Doraemon nih semangat banget. Doraemon. Ini Doraemonnya Amer ini. Micanya udah nggak ada. Padahal si Michan itu gendut loh. Kemarin tuh bukan karena nggak dikasih makan apa, nggak tahu ya, apa sakit nggak tahu juga kenapa. Semoga suka ya dia ya. Doraemon mulai memeriksa. Iya, teman-teman. Oh, Michan nggak jadi, Michan. Kok Michan? Doraemon nggak jadi. Ya, nggak jadi. Oh, dia nggak mau teman-teman. Kenapa? Nggak tahu kenapa. Dia nggak mau rumah barunya. Kenapa ya? Tadi sih Doraemon ada suaranya ya, tik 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 gitu. Nah, kemarin juga Mama beliin ini teman-teman. Ini namanya Hermit Crab Food. Jadi ada complete balance nutrition. Ini ada vitaminnya, ada kalsiumnya, protein. Buat siapa keong? Buat keong kelomang. Keong kelomang itu kepiting apa keong? Keong kelomang itu termasuk crustacea. Nah, ini seperti ini teman-teman. Nih, kita coba kasih ini yuk. Kasih keong. Aduh, tumpah deh nih keong.
Semoga suka. Dia nggak mau makan. Masih malu-malu kucing. Malu-malu keong kelomang. Bukan kucing. Ini sebenarnya tempatnya nggak di sini ya teman-teman. Tempatnya itu ada di akuarium. Cuma karena akuariumnya masih belum dibersihkan, Mama pindah ke sini. Doraemon. Ini dulu nggak segede ini loh teman-teman. Ini lama-lama gede banget loh si Doraemon nih. Iya. Biasanya cuma segini. Dulu nggak segede ini nih. Ini Doraemon masih takut nih. Ini keong kelomangnya yang jumbo ya teman-teman nih. Peliharaannya Memer. Gede banget loh ini. Cobain dong. Ini bentar lagi dia mau makan nih. Iya, dia mulai kok enak ya tuh dia lagi makan tuh. Kok enak ya? Yummy. Aku punya makanan baru. Ada makanan enak. Nah, dimakan. Kok cuma dilewatin? Enggak sih, dia tuh makan sebenarnya. Dia belum tahu aja. Iya ya, kok cuma dilewatin. Jangan diselain jalannya. Oke, sepertinya si Doraemon belum mau masuk teman-teman. Jadi Masih malu-malu. Kita pindah di tengah dulu aja. Oke. Bye-bye. Bye-bye. Semoga next time dia mau berpindah tempat. Bye-bye. Teman-teman kalau mau lanjutin episode yang kemarin itu, teman-teman like. Jangan lupa kalau udah like nanti Alma bikinin kisah lanjutan yang keong kelomang kemarin. Ikuti kisah 1, 2 sampai tamat ya teman-teman. Bye-bye teman-teman.